Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала» ишәзеиҭаҳҳәоит азҿлымҳара иаԥсоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо атемақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Игәазырҳагоу Очамчыра, ақалақь аиҭаира. Аӡы амамзаара, Гәыԥ ақыҭа ауааԥсыра рыгәҭыха. Акультура ахәышҭаара аиқәырхара зыԥсҭазаара азызкыз Сира Михаил-иԥҳа Аҩӡԥҳа лиубилеи азгәалҭеит. Иблахкыгоу Очамчыра, 2514 шықәса ахыҵит. Ари ақалақь ҭоурыхла ибеиоуп, иахнагахьоугьы маҷым. Очамчыра амш аҳаҭыр азы, шьыжьнаҵы еиуеиԥшымыз аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа рцәыргақәҵа, аныҳәатә концерт, ахәмаррақәа. Ажәакала, ақалақьуааи аԥсшьаҩцәеи рыбла хызкуаз рацәан. Абарҭ аминуҭқәа рзы аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа алархәны аныҳәатә концерт мҩаԥысуеит. Уи хнаркәшоит афеерверкқәа. Очамчыраа ирҳәалоит дара рықалақь адунеи шақалақьу. Ииашаҵәҟьан, ақалақь иаҵацәахо аҭыԥ ԥшӡақәа рыла ихызххьоу ауаа ыҟоуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Очамчыра ԥсыршьагас ишыхазыноу ажәабжь аԥсшьаҩцәа рҟынӡагьы инаӡеит. Шәыҟазма шәара ааигәа игәазырҳаго Очамчыраа рҟны? Ақалақь ахаҿра аҽшеиҭанакуа блала ижәбахьоума? Шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит Наала Чхинџьириаԥҳа ланҵамҭа. Издыруада, Очамчыраа раҭаара шәгәанарԥхаргьы. Уара иуеиӷьу ақалақь ыҟаӡам аҽаџьара, Очамчыра, арҭ ажәақәа узкуп уара. Амра хааны иахьыԥхало аҭыԥ даҽакала узахцәажәом. Адунеи аҿы иҟоу ажәытә қалақьқәа ирхыԥхьаӡалоуп Очамчыра. Иара шьҭоуп Амшын Еиқәа аԥшаҳәаҿы. Анцәа имчала, ари аҭыԥ ԥшӡа аԥҵахеит 2524 шықәса раԥхьа. Очамчыра ақалақь амш азгәаҭара иалагеижьҭеи уамак ҵуам, рыцхәла аныҳәа ақәшәалоит, ԥхынгәымза 2-тәи асабша. Уи аҽны ақалақьуаа аныҳәа амҩаԥгара рҽазыҟарҵоит. Агәырӷьаратә мшы азгәаҭара ааигәахацыԥхьаӡа ақалақь ахаҿра арԥшӡарахь ииасуеит, ирылагоит арыцқьарақәа рыла. Иахьа сааҭ 8 инаркны аусура ҳаҿуп, абра нас араион ахада иҳабжьеигаз ала. Уи иахьа мацара акәӡам, мызкы ахь знык абас иара ақалақь ацқьара бзиа ибоит, уи иара нас иахьыжәбо мацара акәӡам, иахьышәымбогьы ирацәаны абас арыцқьарақәа цоит, иҳалшо ала ахаҿра аарԥшны ицқьаны иҳамазар ҳҭахуп ҳақалақь. Аусуцәа, аӡӷабцәа зегьы рхы меигӡакәа, рҩыза иахьа амш иоуа ашоура иҟоу, рхы меигӡакәа абас нас џьабаа рбоит. Арыцқьарақәа рнаҩсангьы Очамчыра араион ахада Беслан Бигәаа идҵала ақалақь уахьналало инаркны агәанынӡа аныҳәа шааигәахо атәы уазҳәо аҩырақәа кыдуп. Убри анаҩсгьы ашьаҟақәа ршьапқәа ршәит Очамчыра иадырҳәало аԥштәала. Очамчыра амш аҽны аҭыԥантәи уааԥсыреи аԥсшьаҩцәеи хызхша рацәахоит. Ирзыԥшуп жәлар рныҳәа иаҵоу аԥхарра зегьы. Аԥсшьаҩцәа ртәы анаҳҳәа, акраамҭа Очамчыраҟа имаац изгәаимҭар залшом аҭыԥан зыԥсы сшьарц зҭаху егьырҭ атәылауаа рхыԥхьаӡара шырацәахаз. Акыр шықәсқәа раԥхьа аҭыԥан аԥсшьаҩы ибара гәырӷьаран, уажәазы дара рыла иҭәуп аԥшаҳәа. Когда я читала по отзывам, что это более спокойный, более тихий город, что здесь уютно, комфортно, вот и решили выбрать Черноморскую жемчужину, в которой мы сейчас отдыхаем. Осталось 3 дня. Море чистое, люди очень приветливые, добрые, мне кажется, что они всегда отзывчивые, и нам комфортно здесь. Отличное море, отличная гостиница, почему нет? У меня родственники рядом живут, в Акуме. Немного народу. Немного народу. Не как в Гаграх, там же вообще всё густо. Здесь прекрасно. Нам очень понравилось. То есть вам больше нравится спокойный отдых? Да, да, да. Без вот этого вот сумасшествия, без суеты. Мы были на абхазском застолье, это вообще как будто ты в семью пришёл. Потрясающие люди. Здорово. Вы первый раз в Абхазии? В Абхазии не первый, в этом месте первый раз. Мы с подругой вот решили, нам понравилось. Мы третий год подряд тут с внуком приезжаем отдыхать сюда, в Очамчире. На месяц обычно приезжаем. И мне нравится набережная. Сейчас её сделали хорошо. Вот в первый год там вообще её начинали, ещё ничего тут, можно сказать, толком даже и не было. Здесь поставили недалеко пианино. Мне вот это нравится. И сейчас вот уже что-то облагораживают. То есть, на твой взгляд, город Очамчира меняется? Да. Есышықәса Очамчыра зыԥсы зшьарц зҭаху ауаа рхыԥхьаӡара иацло иалагеит, избанзар аԥсшьара ахә уи аҟара ицҳаӡом. Иҩбахаз Очамчыра ақалақь ԥсыршьагоуп, иара злаҭынчу ала, џьаргьы имыццакәа аԥсшьаҩы даднаԥхьалоит. Дыҟоуп раԥхьатәи зыԥсшьара ара изхызго, убасгьы инеиԥынкыланы Очамчыра алызхуа. Амшын аԥшаҳәа иаԥны игылоуп шықәсқәак раԥхьа азеиҭашьақәыргылара алыршахаз асасааирҭа Амшын Еиқәатәи абырлаш. Иара улаԥш иҵашәоит хрантәила уаныԥшуагьы. 16 ихагыла змоу ахыбра иаакәыршан аԥсшьаҩцәа рыла иҭәуп. Асасааирҭа ахаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, 100%-к рахьынтә 10%-к роуп иҭацәу. 250 уада змоу ахыбра аҭааҩцәа иаҳзеиҭарҳәеит, избан Очамчыра ргәаҵа изҭашәаз. Мы сюда ехали, тщательно выбирая это место. Нам здесь очень нравится в плане того, что очень всё уединённо, очень мало народу на пляже, чистая вода, хорошее питание, вкусное, как дома, можно сказать. И вообще, как бы, огромное помещение, это тоже большой плюс. При нынешнем-то времени, когда низкие потолки, маленькие комнаты, здесь всё большое, уютное, по-домашнему. А почему именно Очамчира? Дочь у меня здесь была в мае и сказала: «Мама, мы больше ни на какое море поедем, поедем только сюда». Говорит, здесь вообще просто прекрасно, очень хорошее обслуживание, очень приятный персонал, очень чисто всегда. Ну, в наше время это очень много значит. Вы первый раз в Абхазии? Я первый раз, да, а дочь уже не первый раз приезжает. Мы ещё осенью можем приехать. Здесь два бассейна, можно отдыхать круглосуточно. Так что, в общем, будет всё прекрасно. Я думаю, у нас дети вообще не вылазят из бассейна. Если очень хорошо и нормальная цена, относительная цена-качество, то это очень хороший Кстати, вот как цены, устраивают вас? Честно сказать, за меня дочь платила. Она сказала, что нормальные цены, да. Ну, во-первых, нам сказали, что отель отреставрированный, новый. Во-вторых, здесь море чище намного, чем в Сухум и в других городах Абхазии. Но нам нравится очень всё. И кормят очень вкусно, и всё аккуратно в номерах, своевременная уборка, всё вообще очень нравится. Нам обязательно вернёмся. Скажи, как тебя зовут? Миша. Миша, расскажи, как тебе отдыхается? Нравится тебе? Да, тут круто. Круто. Мне очень нравится здесь отдыхать, потому что, во-первых, она единственная гостиница пока, да, то есть не такое количество людей. Само место мне очень нравится. И мне очень нравятся местные жители, люди, да, которые здесь работают, очень отзывчивые, правда, вот реально. Решается всё великолепно, всё по первому требованию, как говорится. Ну, вообще просто место нравится. Хорошее место, хорошее само по себе энергетическое место, мне очень нравится. Ҳаамҭазы Очамчыра ақалақь аҿиара амҩа ишану, уи ахаҿра аҽшаԥсахуа гәарҭахьеит зегьы. Еиҳарак уи зныруа аҭыԥантәи ауаа роуп. Абыржәы афы ҩызоуп. Патриот города дамоуп, мэр города. Глава администрациагьы зегьы аҿиара иаҿуп. Самый главный, ҳагәы иазҳауеит, иааирҵақәо зегьы иԥшӡаӡа аҟаҵара иаҿуп. Изеиԥшроу иахьатәи анхара, нас? Еиӷьуп. Ҳаиӷьхоит. Абас ианца ҳаиӷьхоит. Зегь раасҭа Очамчыра еиӷьхоит. Анхара ишыҟоу убыс ауп, есышықәса акәымкәан, есымзала, есымшыла, есымша ҳәа иуҳәартә иҟоуп, ҳаиӷьхоит. Аԥсшьацәа аауа иалагеит, аҭагылазаашьа бзиоуп, ара ижәбо зегьы ицқьаны, идырцырцырны, иахьынӡаҳалшо ҳацхраауеит ҳаргьы, араион анапхгарагьы ирылшоз иҟаҵо абас ҳаауеит. Ақалақь уалаланы шьапыла уҿынаухар, иумбар улшом Очамчыра агәаны еиуеиԥшым аусурақәа шымҩаԥырго. Убас аҭыхрақәа ҳанрыҿыз аамҭазы аҭыԥантәи ашколқәа руак аҿы ажәытә аанда амхны иҿыцу ала ишеиԥыршьуаз ҳақәшәеит. Аанда акәша алашарақәа шьақәгылан иҟаҳҵоит. Ааӡатәи фундамент ҳәа зышьҭоу убри аҵаҟа ахаҳә, нас иара аԥсабара ахаҳә ала иадырҷабланы иҟаҳҵоит ирԥшӡаны ишахәҭоу. 20 мыш мызкы иалагӡаны инаҳагӡарц ҳҭахуп. Убасгьы амшын аԥшаҳәа иаԥну ашьаҟа ауаа рымҩа ахаҳә ҟьаԥс ақәҵара иаҿуп хәҭа-хәҭала. Ақалақь ахадара зегь ҟарҵоит аԥшаҳәа уаанӡа иамаз ахаҿреи аԥшӡареи разыргьежьразы. Убри иахьа уажәраанӡа ишьҭаҵоуп, 3000 метра инареиҳаны абрусчатка тротуарная плитка ҳәа зырҳәо, аԥхьаҟа ишьҭоуп ҽа хԥеибжаки. Аусқәа мҩаԥысуеит, нас иара Набережная абра, Алӡга аԥшаҳәа аҟынӡа иацҵахоит. 500 метра инареиҳаны, аҭбаара 4 метрак, 2500 квадрат. Убри аԥхьаӡа ҳазлаго, абри анышьҭаҳҵалакгьы убрахь ҳалагоит, урҭ аусқәа мҩаԥаҳгоит. Очамчыра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа иаҳзеиҭеиҳәеит иааиӡакны анхара-анҵышьа аганахьала аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Нас араион аҟны имҩаԥысуа атәқәа урылацәажәозар, Кәтол ақыҭа иахьаҵанакуа Лабра ақыҭеи убра рҳәаа аҟны абри аӡахәа ааӡара рнапы алакуп, уа азауад аргылара иаҿуп, иара азауад инамаданы абри иара ҩагьама ахьырбо, нас ресторан ҳасаблашәа иҟоу убри аҩыза аҭагылазаашьа аԥырҵеит, нас убригьы нас аԥсшьаҩцәа аднагало инеиуа ирбо, иара уа Кәтол ақыҭан еиҭах абри ахш аалыҵ злыҵуа азауад, нас абри анапы аус ахьадыруло, нас иара иахьеиҿыркаауа, нас шәума, хшума, харҵәума, убригьы убра аргылара напы ркуп. Ижәбоит ара, нас, шықәсқәак раԥхьа, кыр шықәса игылаз, нас, аԥсшьарҭа аҩны, нас, ишьақәыргылоуп, шәылалагьы ижәбоит, нас, аԥсшьаҩцәа шаҟаҩык, нас, ҳраион ахаангьы имаҷын арҭ аԥсшьаҩцәа, нас, иаднаԥхьалаз рацәоуп, аус зуа рацәоуп. Нас хәыҷ-хәыҷы абас еиԥш уи акурорт аганахьалагьы аизҳарақәа, аиҿкаарақәа цоит. Иара ара ақалақь аҩныҵҟа еиҭах ҳазыгьежьуазар, наплакқәа иҳамоу абарҭ аԥсыӡ зауадқәа ишыжәдыруа еиԥш фба ҳамоуп. Абарҭ рыцхыраарала, нас дара рыцхыраарала апальмақәа аахәаны еиҭаҳан, абыржә даҽа 200 цыра инарзынаԥшуа ҳарзыԥшуп, нас маҷк хьшәашәарак ҟалар, нас уажә кәыркәашоуразы аиҭаҳара хәыҷык иманшәаламыз. Игәазырҳагоу, иблахкыгоу Очамчыра даара ибеиоуп археологиатә ҭыԥқәа рыла. Ақалақь иамоуп аинтерес зҵоу аҭоурых. Урҭ зегьы ишәзеиҭарҳәоит аҭыԥантәи ауаа. Шәырҭаала, сасра Очамчыраа. Очамчыра сыхара, уара иуеиӷьу иқалақьу, иҟаӡам аҽаџьара. Нала Чхингьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡы, ҳаԥсҭазаара иузаҟәымҭхо зыда ԥсыхәа ыҟам, ҳаибаркны ҳазмоу иароуп. Афатә, ажәтә, аӡәӡәара, иахьабалак ахархәара азаауеит. Аха мызла уи ишуҭаху ухы ианаузамырхәа рыцҳара дууп. Аӡы амамзаара апроблема ибзиаӡаны ирдыруеит Гәыԥаа, дара ирызкуп анаҩстәи ҳанҵамҭа. Абас есыҽны Гәыԥ ақыҭа ауааԥсыра рыҩнқәа рахь аӡы ирзааигәоу ақыҭақәа рҟынтәи иааргоит. Уажәшьҭа 30 шықәса ҵуеит ари ақыҭаҿы аӡы зымхара апроблема ыҟоуижьҭеи. Ауааԥсыра акырынтә рҽазыршәахьеит аҵеиџьқәа рыжра, аха аӡы ыҵыҵӡом, иаауазаргьы ӡмахуп ҳәа азгәарҭоит дара. Ҳқыҭаҿы аӡы апроблема ианакәызаалакгьы 10 аахыс иаауеит. Уи аԥсҭазаара ус анцәа ишеит, зегьы еихышәшәа иахьцо ыҟаӡам, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы ари ҳа ҳҟны мацара акәӡам, иазгәарҭахьеит, аӡқәа ирыгхо иалагеит. Анкьа аӡы шаҟа рхы иадырхәоз аҵкыс иахьа еиҳаны ахархәара рхы иаиргеит, аԥсҭазаара аҽаԥсахит. Ӡыхьқәак иахьыҟаз иҭабеит. Аҵеиџьқәа аӡын ирҭалоит, аԥхынра анааилак ҩымз-хымз иҭабо иалагеит. Акыр ҵуеит ари, нас, аиаша азыҳәан, аха ҳахгьы еиҭаҳҳәахьеит, аха, нас, Аԥсны аҭагылазаашьа зегьы ижәбоит, аекономика иахҟьаны, иахьа уажәраанӡагьы абас ишгәаҟуа, ҳажәлар шгәаҟуа абас ҳаауеит. Аӡыда аԥсҭазаара цәгьами, аӡыда иҟоуҵо, аӡазы ҳгәаҟуеит есымша, чайникқәак инами иҳануп. Шәара аҩны аҵеиџь шәымоума? Мамоу. Нас аӡы абантәи иаажәго, иаҳҳәап? 200 метра, 300 метра абжьоуп, уедрала иааҳгоуп. Еснагь есыҽны уедрала аӡы аажәгома? Аиеи. Шәааигәа-сигәа аҵеиџь ахьоу еиҿганы иааугар, ус Аҵеиџь ааӡам иааигәангьы. Аҵеиџь ажра уалагаргьы аӡы ыҵымҵыр алшома? Ахаҳәра аҟәара иаӡам, иҳалгахьеит шәынтә, аха иамҵит. Иауӡом. Уи аҷкәынцәа изқәаз роуп, 20 метрагьы аха имааӡеит. Иауӡом. Аӡы иаӡбо азҵаарақәа рацәоуп, иахьа цәыкәбарк уҩны ианымааиуа рыцҳара дууп рҳәоит анхацәа. Сара схаҭала схатәы сҳәон. Аӡы абра сҩалаган, ацистерна абензин атәы 5 тоннак зкуаз акы сыԥшааит изулак. Ахәшә аны уи иаазгеит аҩны. Акран сымаз сцан иқәсыргылеит. Полтора зкуаз даҽакы абас еиԥшьны, ақәа анауа сгәырӷьоит, егьа аӡы саанҭаз, егьа сара ақәа анауа сгәырӷьоит. Избанда абри ауп аӡыс исымоу. Ӡыржәтәык ҳамоуп, 4 метрак аҿы ааит, ну, ақәа аауеит, уигь хәашьуеит. Са сеиԥш иҟоу рацәаҩӡоуп. Ҳара абри Гәыԥ ақыҭа акы заҵәык ҳзыргәаҟуа, абри аӡы амазар, шәурҭ уаҳагьы зегь ҳаихашьшьыла ҳаҟазшәа ауп. Абри аӡы, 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 аӡы есқьынгьы иаҳҳәо. Иамоуп аӡбашьа, наҟ-ааҟгьы аӡқәа ҳаҩсны ицоит. Арахьтәи аганахь Мықә ҳаҩсны ицоит, ара Аалӡга Хьыџьы ҳәа иҟоуп, иҳаҩсны ицоит. Угылан уԥшуеит, иҭаку еиԥш, арахь ҳхы иаҳзархәаӡом. Аӡы иаӡбо аусқәа рацәоуп. Абра ҳпарламент анеилатәа уажәтәи аҵыхәантәи аамҭазы аԥсҭазаара, нас Тҟәарчал аганахьгьы иаҳа атуристцәа аауа иалагеит, ижәбоит, ақыҭахьгьы иалало иалагеит. Аҿаргьы акы еиҿызкаарц зҭаху, аӡы умамкәан аԥсшьаҩ дабаудукыло, зегь раԥхьаӡа игылоу иоуп. Уи анаҩсангьы, анхараҿ, ақыҭаҟны, убри заамҭалоуп, амра ԥхар иаразнак иаарҩаран иаацәырҟьоит, ақәа ургь-ургь иҟанаҵақәо жәдыруеит ашьҭрақәа. Аарҩара аныҟоугьы ауаҩы иуҭрагьы ақәиҭәар аҭахуп, иаарыхраҟны ихы иаирхәоит. Убри аҟынтәи ҳарыҳәоит, агәрагьы ҳгоит, зегь дароуп абарҭ ҳхаҵгылап ҳәа ҳаиҳабыра. Гәыԥ инхо 177 ҭӡы рахьтә 15-16 ҭаацәара роуп аҵеџьқәа змоу, урҭгьы аԥхын аамҭазы иҭабоит. Нас ианҭабалак аӡәи-аӡәи дасу техника змоу, бидонуп, чуануп иааны абас аӡы ргоит. Азҵаарақәа ар ишааира аганахьала иуҳәозар, знык-ҩынтә апрезидент ишҟа ҳцахьеит, усҟан Гәыԥ ақыҭа ҳамацара ҳакәӡам, Акәасқьа, Расаӡыхь аглавацәа, асовет старейшин ҳаицны ҳаҟан, ауаа зоурыжьра акәын, аспециалистцәа иааны иԥхьаӡаны абри ахәшьара ақәырҵар акәын ирылшо-ирылымшо аҵара. Егьи сара ҳара ақыҭара хатә биуџьет ҳамаӡам, акы уалагаргьы ус иауҵо ҳәа акгьы, избанзар ари аԥара ду аҭахуп, ҳколхозқәа ус руам, абас ҳаиуеит. Ну, гәыӷрак ҳамоуп, мышкымзар мышкы иалҵып ҳәа. Аканистрақәа рыла шьоук арахь игәароуп. Амна ҟәарчаԥан иаауеит аӡы абра ҳгәылара. Агәгәаҳәа ирзаауеит уи, ну, анцәа иныҳәеит. Абра ҳцоит, автобус абра игылоуп, амни водовоз ҳәа ҳашьҭоуп. Иҭаҳажьуеит убраҟа ҳканистрақәа, ҳагәықәаха убра ҳҭалан ҳцо, ҳанааилак иаҳзақәхаӡом, агьи-зегьы ак ҳагуп ҳҳәаӡом. Ҳамҩагьы ыҟоуп, ҳасветгьы ыҟоуп, зегьы-зегьы ақыҭақәа ҳзеиӷьқәоу ыҟоуп, абри аӡазы абри акоуп ҳазҳәо зегьы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аԥхын аамҭазы аӡы аҟамзаара апроблема ахьцәырҵуа ақыҭақәа маҷым. Аха Гәыԥ ақыҭа анхацәа рызҵаара аӡбара амҩа азырыԥшааит. Аҳәынҭқарра аҟынтә адгылара ҳаур ҳхы ҳахашшаауа ҳҟалом. Тҟәарчалынтәи аӡы аҿганы иаҳзаагозар, досу рыҩнқәа рахь рхала иаҿганы анагара рылшоит ҳәа азгәарҭоит дара. Аӡы ааргозар уажәы абрахьтәи аганахь Мықә Арсаӡыхь иалганы иааугар ауеит. Аха уа апроблемақәа рацәаӡаны иамоуп, хымԥада. Уа иаҭаулыс ҳәа аӡқәа иҟоуп, шаҟа уҭаху аӡқәа ыҟоуп. Аха уи аспециалист дааир иахьынтә имҩахгатәу дахәаԥшуеит. Егьи арахь Тҟәарчал аганахь ҳаԥшуеит. Тҟәарчал ақалақь иамоуп аӡы уажәнатә аахысгьы. Ҳа ҳқыҭа ахаҟынтә иоуп убри аӡы убрахь ишырго. Ҳара араҟа уеизгьы-уеизгьы ҳрацәаҩӡам. Ачамԥазра ҳәа ҳабла ауп, иналсны Гәыԥынӡа иааиуеит. Убра иҿганы азин ҳарҭар, аиҳабыра иргәаԥхар, Тҟәарчал аиҳабыреи дареи-дареи инеицәажәаны, абра Гәыԥынӡа иҳазхартә, иалҵыртә иҟоу ҳазҵаақәахьеит. Абри иахаҵгыланы иаҳзыҟарҵар, имариангьы атрубада аҽа харжьк амаӡам убраҟа. Избанзар, аӡы ахьыҵҵуагь уигь ажәлар иржәуеит, уа ахьчара амоуп, иахылаԥшуа ыҟоуп. Убри аҟынтәи убрахь иаҳаракгьы ҳаԥшуеит, иаҳзырӡбозар убри аус. Ақыҭа ҳаналсуаз иаабон, ҩнаҭацыԥхьаӡа аӡеизгарҭақәа ықәыргыланы ишрымоу, дара андырҭлак еиҷаҳаны ауп ишнырхуа. Кархалаа рҭаацәараҿы аҵеџь рымоуп. Аԥшәмаԥҳәыс иаҳлырбеит аӡы шааиуа. Илҳәеит, џьарак ианҭабалак, егьи рхы ишадырхәо, аха ашоура ӷәӷәақәа аныҟалалак, аҩбагьы ҭабоит. Сверху мальчики своими руками этот вырыли в двух местах, и когда в одном месте высыхает вода, в шланг в другое вставляют, и вот так как-то меняем. А зимой нормально, вот летом трудно с водой. Но бывает, что зимой тоже много мы воду тратим, потому что шланги, этот, иҵааны иоуп, и за это трудно с водой справляться. В основном пользуемся из колодца, но когда вода в машинку не поступает, приходится стирать руками. Ақыҭа ауааԥсыра ирҳәоит иаарыкәыршаны имҩасуа аӡиасқәа шырацәоу, убри аан дара аӡы ишазгәаҟуа. Аӡы ҭабаргьы ахьышьҭрахь ихынҳәуеит ҳәа аҳәоит аԥсуа жәаԥҟа. Гәыԥаа гәыӷуеит, аҳәынҭқарра ацхыраарала аӡы ҳауп ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хынгәы 10 рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, Аҟәатәи аҳәынҭқарратә культуратә ҵараиурҭа аиҳабы Сира Михаил-иԥҳа Аҩӡԥҳа 75 шықәса лхыҵит. Аиубилиар лнапы злаку аус аҿы гәҭакыс илымоу Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Сира Михаил-иԥҳа Аҩӡба адныҳәаларақәеи ажәаԥхақәеи лыдылкылоит. Аиаша шәаҳҳәап, ҳҭыхратә гәыԥ аннеи, Сира мшуп, аха сҭыхра абаҭаху, аӡәы иҟаимҵац Аԥсны азы иҟасҵеи, сус гәык ала сазааԥсоит, лҳәеит аиубилиар, ахӡыргара зынӡа ишлылам рҵабыргуа. Есымшатәи абри шьымҭан сдышәыр даҽа, абри даҽа ҟазшьак аҵаҵаны, даҽа оумак ҟалеит ҳәа акәымкәа, есымшатәи сыԥсҭазаара шымҩаԥысуа еиԥш убасоуп абри амшгьы сшаԥыло. Ԥсҭазаараҟны исылшо ахәыҷы, ус ҿымҭӡакәа изласылшо ала, убас иҟасҵоит, убри амҩоуп сызқәу. Сира Аҩӡԥҳа гәыкала лус дазнеиуеит, лгәыбылра зегь адылҵоит. Уи иабзоураны илырҳаит аус зцылуа арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи рыбзиабара. Акыр шықәса дыздыруа, еиҳәшьак леиԥш илзыҟоуп. Аҩнаҭа иаҳа илымоу абри ауп. Абраҟа абзиагьы, ацәгьагьы, зегьы-зегьы, агәырӷьарагьы, аччарагьы, зегьы абраҟа лара лнапы иҵлымхуа акгьы ыҟаӡам. Арҵаҩцәа, нас, урҭгьы амҩа рылҭоит, нас, дасу ирымоу абаҩхатәрақәа ԥшааны ирықәнаго аусқәа рылҭоит. Абри абас иҟашәҵар, ус шәмырԥхашьан ҳәа. Егьыс аҩны данбанеиуа, уаха днеиуеит аҩны. Усоуп ҳара ҳшыҟоу, аҟазара иаҿу уи ҩныс имоу иара иҟазара аҭыԥоуп. Аусураҟны ллеишәа цәгьоуп, дыџьбароуп. Егьыс дхаауп, дыбзиоуп, аха уи алеишәа ыҟамзар ҟалаӡом, алеишәа аныҟамла аус ҟалаӡом. Илзеиӷьасшьоит зегь раԥхьа иргыланы агәабзиара, аманшәалара, лыжәлар, ҳажәлар, ҳаԥсуа жәлар дрыгымкәаны, ҳҟазара дагымкәа, арҿиара дагымкәа, есқьынгьы агәаҳәара бзиа лыманы, агәабзиара бзиа лыманы Анцәа дҟаиҵа. Зхы-зыԥсы азышьҭны еиҵагылоу аҿар иреиӷьу ҳмилаҭтә традициақәа рылааӡара акыр шықәса еиԥҟьарада иаҿу Сира Михаил-иԥҳа акымкәа абиԥарақәа еиҵалааӡахьеит. Лара ҭакԥхықәрала лус дазнеиуеит, ҳмилаҭтә хаҿра аиқәырхара дазхәыцуеит. Сыԥсҭазаара зегьы схы здыруа снаҟала нахыс абри Аԥсныҟа акультура, иара акультура иааидкыланы убри амҩа, убри санылт. Сара сзы аԥсуа жәлар рашәа, аԥсуа жәлар рмузыка, аԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа, арҭ иахьа ианҳцәыӡ, иахьа ианбжьаӡ, нас шьақәгылашьа рымаӡам. Ихазынақәоуп аҿар иҳамоу, амҩа раҳҭар. Амҩа ҳазрыҭар, амҩа иаша иқәҳҵар, ҳара дуцәа ҳауп убри знапы иану, иламысуп, ԥсуааӡароуп. Сира Аҩӡԥҳа напхгара зылҭо Аҟәатәи аҳәынҭқарратә акультура аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа аԥсуа культура иаҵагылахьеит. Араҟа ауп рхы ахьыҵырхыз аҳәынҭқарратә авокал-инструменталтә ансамбль «Гәында», Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа рансамбль. Аҵараиурҭа анапхгаҩы аԥхьаҟа гәҭакқәас ирымоу дырзааҭгылеит. Сынтәа плансгьы шьҭыхны иҳамоуп, дара ахәыҷқәагьы ирдыруеит, аҿаргьы ирдыруеит, аихшьааларатә концерт, усгьы ҳарҿиара имырӡкәа еиқәҳархаз убри цәырҳгар ҳҭахуп, аихшьааларатә концерт афилармониа аҟны. Апланқәагьы ҟаҵаны иҳамоуп, оркестр ҿыц ҳаиҭаҿуп, арҭ иауҳашьҭыз Оҭар Хәынҵариа иоркестр уи, ихьӡ зху оркестр уи уажәшьҭа дара рхатәы мҩа ианылт, аха урҭ зыԥсахуа ааӡатәыми, ҳара ҳхатәы оркестр, Кисекова Софиа ҳабыржәы сынтәа аусура ара далган, ара далгеит, лара дшыхәыҷыз, 5 шықәса анылхыҵуаз нахыс ара дҳаман. Далганы дааит Нальчик, иахьа аоркестр ара лнапы иануп, иазыҟалҵоит уаа леигәырӷьаратәы. Сира Аҩӡԥҳа диит 1959 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭа, уаҟа ашкол дҭан, уи даналга дҭалеит Аҟәатәи акультура аҵараиурҭа, 1970 шықәса рзы жәлар ринструментқәа роркестр анапхгаҩы изанааҭ ала лҵара хлыркәшеит, анаҩс рҵаҩыс аус луан. Первым долгом, когда говорят на Сира Авизба, я вижу человека ответственного, честного, справедливого. И человек, который правду может сказать в лицо человеку. Но мы, вот это первые качества, которых я вижу, какая она есть. А что касается нашего знакомства, нам тогда было по 16-17 лет. В 68-м году я когда поступила в училище и на второй курс культпросветучилища, Сира уже была на втором курсе. Я пришла на курс, и вот с первого же дня мы вот подружились. Роза Чамагуа, вот эта тройка, в которой вся Абхазия знает нас как трёх сестёр, мы с того момента все трое уже не подружки, мы сёстры, мы дружим семьями. Мы знаем, у каждого какая боль, у каждого какие проблемы. Вот мы живём как бы одной семьёй. Убасгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны афилолог изанааҭ ала аҵара лҵеит. Акультура аҵараиурҭаҿы аус шылуазгьы авокал-инструменталтә ансамбль «Гәында» далахәын. 1995 шықәса рзы Аҟәатәи акультура аҵараиурҭа аиҳабыс дҟаҵан, 2009 шықәса рзы Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа ахьӡ лыхҵан, убасгьы «Ахьӡ-аԥша» аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп. Аиубилиар аԥсуа культура аихаҳараҿы ллагала ахәашьара уадаҩуп, ақәра дуи агәабзиареи лзеиӷьаҳшьоит. Амра Зарандиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аҟәа аҳабла ҿыц иахьаҵанакуа иубаратәы ахаҿра аԥсахра иаҿуп. Ирацәоуп иҟаҵоу. Жәаҳәарада, уи ауааԥсыра рзы краҵанакуеит. Ахылаԥшра рымоуп ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа уҳәа анхацәа зыргәамҵуа азҵаарақәа лассы рыӡбара рҽазыршәоит аҩнусбарҭақәа. Шәахәаԥш аҳабла ҿыц иазку ҳанҵамҭа. Ҳҭыхратә гәыԥ ҳаҟоуп аҳабла ҿыц аҟны. Ҳара иҳаӡбеит еилаҳкаарц ара ауааԥсыра рынхашьа зеиԥшроу, ҿыцрас иҟоу. Аԥсны жәлар рдепутат Асҭамыр Герхелиа иаҳәарала, ицхыраарала абар мышқәак ҵуеит ауаа зланыҟәо амҩахәасҭа абурчатка ҳәа изышьҭоу ақәҵара иаҿуижьҭеи. Адгылара ҟарҵеит аҳәынҭқарра аҟынтәи аԥара азоужьҭоуп. Ари аулица мацара акәӡам, ана аҩадахьы Картозиа улица ашкол аԥхьа наҟ-ааҟгьы ауаа ахьныҟәаша иманшәаланы атротуарқәа шьҭаҳҵоит. Ауаа рҿахәы ҽеила инаганы аиҳабыра ианыҟәо, нас аиҳабырагьы ацҳауеит, иахәаԥшуеит, убас са ишыздыруа. После окончания работ на этой улице перейдут уже на улицу Аргун. Облагораживается детская площадка, будет там ограда, саженцы, есть где детям провести время в выходные дни. Аҳабла ҿыц аҟны ааигәа иаԥырҵеит ара иқәынхо абыргцәа рхеилак. Аусура ааигәоуп ианалагаз, аха иҟарҵахьоу маҷым. Ахәыҷтәы баҳчақәа ԥшьба аҳабла ҿыц аҿы иҟоуп. Абарҭ амҩа уанану ус ажәақәа рҳәалон, уара ахәыҷтәы баҳчаҿ унеир, ԥсышәа уаҳаӡом, егьум ҳәа, убри ажәа ҳаҳауан, ҳгәы ҳнархьуан. Абна ҳрылсны иаабеит, ҳазааҭгылеит, ҳрылатәеит, ҳрылагылеит, ҳрацәажәеит. Иҟаҵоу рацәоуп. Аԥсны иахагылоугьы рызегьы досу ирылшо ҟарҵоит, иашаны. Абыргцәа рхеилак ҳҭан, абыргцәа рхеилак аҟны уаҟа дрыцын депутат Герхелиа Асҭамыр Батал-иԥа. Ацхыраара иахьаҳҭаху иара дҳавагылоуп. Аԥсны иахәаша ак ҟазҵо есымша ҳиеигәырӷьо. Абри аҭакԥхықәра ажәлар рҟынтә идуп, абри анагӡара гәык-ԥсыкала дашьҭоуп. Абри дҳәаҵо, абри иара игәы иҭоу, ишакәу, зегьы ҿлымҳара имоуп. Избаз шәасҳәоит акы. Ашьжьымҭан абас исҭон, абри памятник ахьыҟоу аҩныҵҟа дҭалан, аҭыҵ блахақәа шиқәшәоз збеит сара. Ана дыҩуеит, ара дыҩуеит, ашкол аҟноума, абри рҳәеит аиҳабацәа, асадик аҟноума, уахьнеилак абас. Аиашазы, аҳабла ҿыц ҳахьынаԥшы-ааԥшуа ҳгәы иаамыхәарц залшом, даараӡа ицқьоуп, доусы уск-уск иаҿуп. Ҳаҭааит ахәбатәи абжьаратә школ. Ара уажәы ахәыҷқәа аԥсшьарамшқәа рымоуп, аха ашкол аиҳабы лакәзар, есымша ара дыҟоуп. Избан акәзар, ауадақәа реиҭарҿыцра иаҿуп. Иааиуа аҵарашықәс рҽазыҟарҵоит. За 3 года можно сказать, что сделано очень многое. Приведена в порядок крыша, смена крыши, как вы видите, у нас уже не течет. Кабинеты приведены в порядок, выданы нам компьютеры. Астамуром Баталовичем оказана материальная помощь нашему хореографическому ансамблю «Ашара». Иахьазы ара 15 уада аиҭарҿыцра азыруеит. Иазгәаҳамҭар ҳалшом ашкол аԥхьа амҩа аиҭашьақәыргылара ишаҿу. Ауаа зланыҟәо амҩахәасҭа аборчатка ықәырҵоит. Дсуаны аҟарҵа ажәлар урхаҵгылароуп, ари ажәлар рымаҵ урҵозоуп узаарҵаз ҳәа. Ари ана акофе ажәуа акондиционер уа уадтәала ус акәӡам изаарҵо. Аԥсны жәлар рдепутат Асҭамыр Герхелиа ҩышықәса ирылагӡаны аҳабла ҿыц аҳәынҭқарра ацхраарц иҟаиҵахьоу маҷым. Еиҭашьақәыргылоуп ахәыҷқәа ахьыхәмаруа аҭыԥқәа, иқәыргылоуп аанҿасырҭа ҿыцқәа. Афымца мҩангага ацәаҳәа ҳаамҭа иақәшәо иҟаҵоуп, арлашагақәа аҭоуп. Анхарҭа ҭыԥқәа иаарыкәыршаны абетон ҭарҭәоуп, иқәыргылоуп алашара аԥхьаӡага ҿыцқәа. Ирҿыцуп аибашьраан иҭахаз ргәалашәара иазку абаҟақәа. Шәцырак инарзынаԥшуа еиҭаҳауп апарк зырԥшӡо аҵиаақәа. Иаартуп акикбокс азы аҽазыҟаҵарақәа ахьцо азалқәа. Амҩа Аргәын инаркны, Пиатачок ҳәа изышьҭоу аҟынӡа иқәҵоуп абурчатка. Иазгәаҭатәуп, абурчатка хәҭак ҳамҭас аҳабла ҿыц иаиҭеит Гагра араион ахада. Иаарласны амҩа Гәмесинская ҳәа изышьҭоу акәзар, иқәырҵоит акаҭран. Адепутат ацхыраара риҭоит аветеранцәа, аспортсменцәа уҳәа ауааԥсыра. Ахәыҷқәа рзы иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиа, иаартуп еиуеиԥшым аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥысуа азалқәа. Иара убас иазгәаҭатәуп аԥыза-министр ицхыраарала ишыҟаҵоу ашьапылампыл иахьасо аҭыԥқәа. Открыли спортзал, чтобы привлечь побольше молодёжи. Но мы увидели, как молодёжь начала заниматься, то есть людей стало очень много, и идёт сейчас вопрос по поводу открытия большого более зала, то есть чтобы и помещение было больше. Хотел бы поблагодарить президента Аслана Георгиевича Бжания и его команду хочу поблагодарить. Это премьер-министр Александр Золотинскович Анкваб, Кристина Константиновна Озган, Бадра Зурабович Гумба. Как бы я ни пришёл, за какие бы проблемы, эти люди всегда стоят рядом. Хочу огромное спасибо сказать главу администрации города Эшба Беслану Фёдоровичу, который 24/7, эти люди, которые находятся здесь, помогают, видят все наши проблемы. Также хотел бы спасибо сказать Сурманидзе Автандилу Африкановичу. Это тот человек, который постоянно рядом с нами. Хочу поблагодарить управление строительной компании Тимура Михайловича Агрба. Огромное им спасибо. Хотел бы сказать ребятам, кто там работает, сотрудникам. Я, как начальник управы номер 5 нового района, хотел бы заметить и обратить внимание на те процессы, которые происходят в последнее время. Я сам 52 года с момента практически своего рождения проживаю в новом районе. И так волею судеб сложилось, что 3 года назад я возглавил управу. Вы все знаете, что новый район — это практически полгорода. Это огромное население для Абхазии, 40 тысяч, более 136 многоэтажных домов. И что самое важное, то что новый район пострадал во время войны очень сильно. Было проделано немало работ. Была очищена парковая территория, уложена брусчатка в районе парка. Были проведены работы в школах, 5-й, 15-й школах. Затем, после укладки брусчатки также были проведены ремонты подвалов, ремонты лифтов, установлены кое-какие лифты. Ещё в планах у нас находится пять-шесть лифтов должны быть установлены. Сейчас, как вы видите, проводится огромная работа по укладке брусчатки на улицах Кьараз, возле 5-й школы. Затем планируется укладка брусчатки от Абырлаша до Пятачка по улице Аргун с обеих сторон. То есть был дан акцент на улучшение инфраструктуры района для того, чтобы жители, многочисленные жители нашего района могли свободно передвигаться внутри него. Глава государства Аслан Георгиевич Бжания тоже со своей стороны от жителей района хотелось бы выразить благодарность, потому что он внёс немалую лепту в развитие нашего района. Напрямую обращение депутата ни одно не осталось без внимания. Была оказана многочисленная помощь инвалидам войны, ветеранам, нуждающимся семьям. Адепутат иажәақәа рыла, макьана иҟарҵашагьы рацәоуп, ицоит аусурақәа. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Фатима Гергиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, иаҳҭахын шәыҟазарц ҳканал аҿы.